Na passport nong lak thei dia, Mister Paupi? Aw le. Malaysia bang hih sawm? Zi zong ding. Zi zong dingin bang hang Malaysia pai sese? Malaysia mopawi kibawl nawn deuh ei cia. Kei zong ka ngah baih ta mah ci. A yang, hong ngai om kei level baih tuan kei mente. Lau pian veve. Tua le lawmnu nei maw nang? No, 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 nei lo. Zong tawm dih hi. Tua na nei le a cian khat hong pia nuam ing. Singapore khong pai zaw ve. Singapore maw? Hi mah, bangci ngaihsun nei a? Malaysia mah lemsa zaw ing. Australia khawng e le, Malaysia mah ut zaw ing. America lam khawng e, Malaysia mah ut zaw ing. Malaysia Zoliate hoih zaw. A dangdang sang. Tua ciang Malaysia mah pai zaw vang e. Kei khensatna tua dan hi. Tua le nang zi mu zo takpi dih maw le? Khat bekbek bel ngah zo sam lo ding ka hi a. Numei khat bekbek om sam dih ve. Numei a om sam hang numei khempeuh nang deih lo dih ve. Tua bel hi mai. Hanciam ning e, hanciam ning. Hi na passport pen lem kei vaw. Bang e, na passport tawh gamdang kipai thei ken ci. Pai thei lo dih e. Takpi maw? Takpi e. Bang hang deh a tua hong gen lo nia?